Si no te pasó, te va a pasar de que a veces el contactor hace ruido así como este. ¿Qué pasa acá? Todos los contactores, o la gran mayoría, o todos los que conozco, tienen cierto mantenimiento que se le puede hacer. Y este tipo de falla, este tipo de ruido se puede confundir con que el contactor está en mal estado, con que la bobina está rota. Y bueno, lo común que se hace es, cuando hace este ruido, lo cambiamos por uno nuevo y ya está. Y no siempre es así. Así que si sabés hacerle mantenimiento a los contactores, excelente. Y si no lo sabés, te tiro este tips. Hace poco fui a cambiar este contactor que tenía el mismo problema. Y lo que pasa muchas veces es que le entra, en este caso estaba en una panadería, y le entra mucha harina dentro de los contactores, ¿no? A veces reemplazar el contactor es bastante caro, no es nada económico. Y bueno, como ven, siempre le ingresa internamente harina en la parte interna. Y bueno, también se oxida por la humedad. En sí lo que siempre busca el contactor es unir los dos metales con respecto a la bobina. La bobina es muy raro que se dañe, pero hay ocasiones que se daña. Lo que siempre hace el contactor es unir estos dos metales. Ese ruido que se escucha cuando se energiza un contactor es este. A uno de estos dos metales se denomina martillo. Y lo que hace exactamente eso, martilla una pieza con la otra. Pueden ver que a causa de los golpes hay alguna secuela. Pero lo que pasa a veces es que se le llena de suciedad los contactos y bueno, no cierra bien como este el caso. Acá yo provoqué este ruido que hace. Y es que le puse una suciedad entre esos dos metales que le mostraba. Al no poder cerrar bien el contacto, queda como vibrando y haciendo ese ruido. El ruido puede ser más severo, puede ser más suave. Así que el mantenimiento de los contactores son dos tornillitos nomás, en este caso, dos tornillitos. Acá son dos piezas nomás, dos resortes que lo tienen. Estos contactores son más avanzados y se unen totalmente en parte plástica, pero acá tienen una ranura donde con un destornillador lo pueden abrir y ya ingresan a la parte del contacto y del bobinado. La solución a este problema, bueno, se le hace una limpieza con un pincel y bueno, se le pasa una lijita si es posible a esta parte de acá, como ven que está oxidada, y a la parte del fondo también. Y bueno, se termina ese problema del ruido que hacen los contactores, que a veces se puede confundir con que está roto y no está roto. Como pueden ver, lo que hice fue agregarle estos pedacitos de papel para que hagan el simulador como que está sucio la parte metálica. Así que vamos a hacer un mantenimiento a este. Yo le paso una lijita. Este hace un ruido tremendo también, y por eso lo cambiamos. Un poquito de antioxidante. Después de hacer un mantenimiento a este, vemos que accionó. Y este hacía un ruido muy parecido a este. Así que bueno, un tips para sacarte un apuro. De repente para aprender algo que no sabías, que los contactores todos tienen mantenimiento. A veces reemplazar un contactor no es nada económico. Y de repente estos piques te pueden venir excelentes.